Rumah baru begini, udah kagak bocor. Si Meme di pojokan aja kayak sapu lidi. Bentar deh. Ini bukannya ayam kemarin deh. Kok kagak habis-habis? Ini kalau besok belum habis juga hidup lagi nih ayam nih. Aduh, kopi nggak ada lagi. Nek, nenek, kopi nek. Apa sih lu? Teriak-teriak aja lu. Bikinin kopi. Ngasih apaan sama gue udah minta-minta kopi aja lu. Ikan si ikan ajaib udah ngasih makanan kopi, gula. Mana sih? Buruan ah. Meme mau ngopi biar nggak bisa tidur. Ah, ketawa aja lu, Me. Ini kopinya. Wih, cepet banget. Namanya sinetron lama-lama durasi habis. Oh iya bener juga. Si Meme kagak dibikinin. Kagak, tadi ngantuk. Enak ya? Hambar. Nek, seneng kagak punya rumah baru begini? Kagak bocor ya.